conforme nos hemos encontrado las cuentas, se lo voy a decir de, de la red de teatros en colapso financiero total. Hemos tenido que apostar por salvar esta situación que no permitía mantener este programa y hemos, por orden de la presidenta Cospedal apostar por más cultura y menos despilfar. Con lo cual vamos a aplicar un programa, un nuevo modelo de gestión de la red de teatros, Sostenible en el tiempo, donde vamos a tener más espectáculos de más calidad con más cultura y con mejor gestión. Y de ello se va a encargar de un modo especial Juan Ramón Pardo, el consejero Marín asegura que desde ahora la red de teatro regional va a apostar por más cultura y menos despilfarro. Se mantendrá el mismo esfuerzo presupuestario, pero habrá más espectáculos y añade el consejero más calidad. De las 1076 propuestas que se presentaron, la red ha seleccionado 271. Habrá 622 actuaciones, 309 de teatro, 33 de danza y ...199 de música... ...con artistas de la talla de la soprano María Bayo... ...a quien podremos ver junto a la Orquesta Sinfónica de Albacete... ...con las heroínas de Mozart. Está basado sobre las heroínas de Mozart... Uno, ...una de las cosas que yo más he trabajado... ...y he hecho en, en toda mi carrera... Que es, eh, ...que es el Mozart... ...y aquí está representado más o menos... ...todo lo que yo eh, he trabajado... ...durante todos, todos estos años que llevo de carrera... Eh, ...me parece una propuesta... Eh, preciosa, no es fácil porque para una orquesta eh, es siempre difícil enfrentarse a, a Mozart. Mozart parece muy fácil pero en el fondo es muy complicado. Y bueno, el programa es, eh, es difícil pero espero que, que, que lo saquemos estupendamente y estoy, estoy segura de que, de que así será. La aportación total de la Junta de Comunidades asciende al millón mil euros, de los que más de 800.000 se quedarán en compañías de la región. Los ayuntamientos participantes en esta ocasión suman 201 y desde la consejería encargada concluyen que aspiran a mejorar los ratios de público asistente por cada euro invertido.